السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa faver pou viv pandan lemwa de Ramadan. Nou finn viv pandan lemwa de Ramadan e nou sipoze finn profite avek lemwa de Ramadan, avek tou sa zenerozite ki Allah finn fer lor nou. Fasilite pou gagn Allah so paradi dan plizier fason. Selwi ki finn kapav debout dan ibadat Allah, Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit li. Selwi ki pa'nn kapav debout, li kapav finn gagn so paradi atraver so larzan, atraver so bann depans fi sabilillah, atraver so zakat, atraver so sadaqa. Selwi ki pena larzan, posibleman li finn resi gagn so paradi atraver so tilawatul Quran. Li finn met tou so letan dan tilawatul Quran. Selwi ki pa konn lir, oubien aster li pe aprann, petet li, li finn gagn so paradi atraver li finn lev so lame, li finn demann Allah, li finn mandie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ena, li finn gagn so paradi atraver zikrullah. Pena enn sel mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met a nou porte. Ena plizier fason ki Allah finn fasilit nou, sakenn so hak. Se pou sa ke le paradi ena sis laport. Ena li finn vinn enn exper dan gard so siyam. Ena dan salat. Ena dan bann lezot ibadat. Ena ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa faver ki li finn reisi, li'nn gagn exselans dan salat, li'nn gagn exselans dan tilawatul Quran, li finn gagn exselans dan depans fi sabilillah, li finn gagn exselans dan dua e dan zikrullah, dan tou. Abu Bakr radiyallahu anhu, li finn gagn exselans dan tou le sis laport. Laport di paradi, les portes du paradis pou apel Abu Bakr par so nom, tou le sis laport pou dir, "Vini Abu Bakr." Kifer? Parski li finn resi gagn exselans dan tou bann fason ki amenn nou ver paradi. Sak dimoun, li ena so iman. Sak dimoun, li ena so kapasite. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah pa ti met difikilte lor personn, me Allah finn, mem enn dimoun ki lor lili, Allah finn donn li so semin, so mwayin pou li gagn so paradi. La, lemwa de Ramadan finn termine, frer e ser an Islam. Lemwa ki nou'nn fer servicing de nou lekor, de nou iman finn termine. Alor, li parey kouma kelkin ki amenn so vwatir, so loto dan garaz pou fer servicing. Premie kiksoz, par reflex, kan li finn tir so loto, ki li fer? Li sey, eski ankor parey loto la, oubien li resanti ena kik sanzman? Li resanti ki loto la pli soup, li resanti tiraz la pli bon, li resanti so frin pe fonksionn plis ki ti avan, li resanti enn performans finn ogmante dan so loto. Lamem soz, frer e ser an Islam, pou nou, selwi ki ena iman. Nou finn pas dan sa servicing di mwa de Ramadan. Alor, nou bizin get enn kout, eski nou pe fonksionn mie ki avan le mwa de Ramadan? Eski nou pe kapav, nou rezistans, frin? Nou rapel, nou fer lexanp frin, nou rezistans vizavi derapaz de Shaitan. Eski nou rezistans li pli solid? Eski frin la li pli solid kan Shaitan pe apel nou? Kan nou pez enn frin, eski nou kontign derape nou ale oubien frin la pran sek? Aster nou, nou bizin evalie nou iman. Nou bizin evalie nou performans. Kouma nou performans ete aster la. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou enn verse ki inportan pou nou azordi, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, ittaqullah, ena lakrint pou Allah. Parski lakrint pou Allah, li pa selman dan Ramadan sa. Li pa selman avan Ramadan, 24/7. Ziska nou dernie moman lor later, nou bizin reziste dezobeisans, dapre nou kapasite, biensir. Ittaqullah, res dan le limit d'Allah. Res dan le limit d'Allah subhanahu wa ta'ala. Napa transgres le limit d'Allah. Fer zefor pou renons a bann gran pese. Fer nou mie pou nou fer bann ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ena lakrint pou Allah, pou Allah pa ankoler avek nou, apre ki li satisfe avek nou. Ena lakrint pou Allah, pou ki Allah li kontign rekonpans nou, pou ki Allah li pa pini nou, apre ki li finn rekonpans nou. Ena lakrint pou Allah, pou ki Allah pa remet nou lor lalis jahannami, apre ki li finn tir nou, inshallah, lor lalis jahannam alafin de Ramadan. Ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki nou bann ibadat pa brile kouma dibwa brile avek dife, apre ki Allah finn donn nou, inshallah, Laylatul Qadr, 80 bann ane ibadat. Alor, taqullah, ena lakrint pou Allah, prezerv sa ki ou finn akerir. Prezerv sa ki ou finn akerir pandan le mwa de Ramadan. Pa vinn kouma sa zougader. Li'nn gagne, li pa ase, li pa konn valer sa ki li'nn gagne. Li'nn gagne, pa ti ena nanye, li'nn gagn milion, li kontigne, vedir, negliz sa kado ki li'nn gagne. Li negliz kiksoz ki li finn gagne, alafin enn zougader ki arive. Zame enn zougader, alafin li gagnan li. Toultan, li vinn fayit. Eski nou enn zougader? Eski nou pe zwe avek kado ki Allah finn donn nou? Eski nou pe tap koutpie avek kado ki Allah finn donn nou? Nou pa pe konn gard li? Ittaqullah, res dan le limit d'Allah subhanahu wa ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Demin, se nou lamor. Alor, demin, ki vedir demin? La, dan sa moman ki pou swiv, dan sa kelke minit ki pou vini, dan sa kelke zour, dan sa kelke semenn, dan sa lane la, petet avan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala li kone li, kan sakenn so ler pou vini. Idha jaa ajaluhum, fala yastakhiruna sa'a, wala yastaqdimun. Kan nou ler vini sakenn de nou, nou pa pou kapav, vedir, fer enn poz, dir Allah donn nou 5 minit ankor, dir Allah donn nou enn er-tan, enn zour ankor, non. Ler pou vini. Me avan sa ler la vini, Allah ki pe dir nou, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ki sakenn de nou gete ki li'nn prepare pou demin. Ki ou'nn prepare pou demin? Ramadan inn fini. Ibadat Allah pa fini. Lobeisans Allah pa fini. Lobligasion ki Allah finn met lor nou, li pa fini. Sink fwa salat, li pa aret avek Ramadan. Tilawatul Quran, li pa aret avek Ramadan. Sadaqa, zakat, li pa aret avek Ramadan. Dua, li pa aret avek Ramadan. Qiyamul Layl, li pa aret avek Ramadan. Zikrullah, li pa aret avek Ramadan. Parski Allah, li vivan eternelman. Ramadan inn ale. Allah pa'nn ale. Ramadan inn ale. Nou lobligasion vizavi Allah, li kontign reste ziska nou lamor. Alor, gete ki ou'nn prepare pou amenn avek ou apre kan ou finn mor. Ki ou anvi amenn avek ou? Biensir, ou pa anvi amenn avek ou dezobeisans. Ou pa ti pou kontan amenn avek ou enn fardo ranpli avek haram, avek lalkol, avek ladrog, avek zina, avek tou sort kalite gran pese, ou ti pou kontan ki ou fardo, ou pwa lour avek lobeisans Allah, avek tilawatul Quran, avek salat. Alor, gete ou ki swazir, ki fardo, ki pwa ou pou amenn kot Allah. Ki ou anvi amenn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se nou priorite azordi. Apre le mwa de Ramadan, nou bizin kontign ver nou lanse. Nou lanse apre avek Ramadan. Nou bizin kontign lor sa lanse. Alor, san ki nou deranz nou lavi. Biensir, nou lavi, li pa parey kouma le mwa de Ramadan. Me nou bizin kapav aziste nou, ki nou pa retourn a zero. Inportan ki nou inkilke sertenn valer dan nou. Tilawatul Quran apre Salatul Fajr. Nou bizin fer sa vinn enn priorite dan nou lavi. Nou bizin fer tilawatul Quran apre Salatul Fajr vinn enn priorite dan nou lavi. Nou bizin fer tilawatul Quran avan nou al dormi enn priorite dan nou lavi. Dan enn fason ke ki fer apre Fajar e avan dormi, se letan ki nou lib. Se pa enn letan ki ena plis verti, non. Enn letan ki ou pa pou dir mwa, apre Fajar, ou bizin travay. Ou pa pou dir mwa, apre Fajar, ou bizin al laboutik. Toutswit apre Fajar, ankor nwar. Ou pa pou dir mwa, avan ou dormi, ou bizin al travay. Se de ler ki fasil, ki nou inplimant omwin sertenn kiksoz ki nou finn akerir pandan le mwa de Ramadan, tilawatul Quran. Nou pa pe koz sink fwa salat, parski pa koze mem sa. Tou dimoun kone bizin fer sink fwa salat. Sa pa enn kiksoz ki nou kapav, nou dir, bien, nou ankouraz bann frer pou fer sink fwa namaz. Ou deza kone ou bizin fer sink fwa namaz. Ou deza kone ou pena swa lor la. Ou deza kone ki ou pou al dan lanfer si ou pa fer sink fwa namaz. Tou dimoun kone. Alor, be nou, nou pe koz kiksoz ki ou pou perdi la. Bann kiksoz ki nou pou perdi, se tilawatul Quran. Par lexperyans, nou pe dir la. Bann kiksoz ki ou pou arete, se tilawatul Quran. Met sa de ler la. Enn tigit, 15 minit, 30 minit, avan ou al dormi apre Fajar, si ou abitie dormi. Lir. Avan ou dormi, lir 15 minit, 30 minit. Ou asiz dan masjid oubien dan ou lakaz. Lakaz Allah sa. Ou lakaz mie. Me si ou pa kapav dan ou lakaz, asiz dan masjid, lir 15 minit tilawatul Quran, sa se enn kiksoz ki ou pou amenn avek ou le zour di Qiyama. Kontign fer ou donasion, 5 roupi par zour, 1 roupi par zour. Allah pa get kantite, li get ou zefor, ou sinserite. Kontign, parski sa se enn mwayin pou protez ou kont koler d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kontign lev lame, kouma ou lev lame dan le mwa de Ramadan. Ou lev lame dan witar, ou kriye amin. Me Ramadan inn fini, Allah ankor lamem, e ou bizin 24/7, ou ankor bizin Allah. Nou tou muhtaj. Kouma nou kapav kontign bes nou lame dapre Ramadan, nou aret fer dua? Alor, kontign fer dua. Kontign fer dua, ena bann moman ki inportan, apre Jumaa, ziska Asar, ziska kouse de soley. Dua, le zour de Jumaa, li inportan. Kan lapli tonbe, fer dua. Si ou leve aswar, fer dua, ou somey inn kase aswar. Sa se enn kiksoz ki dimoun pa pran kont, ou somey inn kase aswar. Fer 1 minit dua. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. 5 segonn. Fer dua. Parski Allah subhanahu wa ta'ala an koler. Allah, li enn ofans vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, si enn dimoun, li inn aret demann Allah. Koumsi ki li pe rod fer krwar, par so aksion, ki sela sinifie? Ki ou pa bizin Allah. Me nou bizin Allah pou nou lasante, pou nou bann difikilte, pou nou bann problem, pou nou nouritir, pou tou kiksoz nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ki nou bizin fer? Get bien ki nou pou amene apre nou lamor, koumans etabli enn timetable pou noumem, enn prinsip ki nou met dan nou 24 er tan, regilierman toulezour, enn doz de sa ki nou finn fer pandan le mwa de Ramadan, malgre ki nou kone li pa pou dan mem lanpler. Me omwin enn parti de sa ki nou finn fer pandan le mwa de Ramadan, inplimant li dan nou lavi, frer an Islam, pou nou kapav kontign, vedir reziste dezobeisans. Mwa, ou, nou kone nou, Shaitan inn fini vinn ver nou. Nou kone Shaitan li vinn ver nou. Parski Shaitan li deza okouran nou bann mankman, nou bann febles, nou bann neglizans. Kot sa nou ena pares dan nou, kot sa nou ena lese ale dan nou, kot sa nou vilnerab. Shaitan li deza ena enn lalis de nou profile. Li kone li. E Shaitan definitivman, petet lavey Ramadan, lavey Eid mem, inn fini koumans fer ou pans. Sannla inn pans madam, lot la inn pans kazino, lot la inn pans tel kiksoz. Sakenn ena bann mankman ki ena dan li, Shaitan inn fini deklans latak lor nou. Shaitan inn deklans latak. Alor donk, reziste, reziste. Sa se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe, vedir, pe ordonn nou dan Koran, ainsi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, reziste ou nafs. Inna nafsa la ammaratum bissu. Ou nafs, ou dezir, li pou amenn ou ver dezobeisans. Ou dezir, li pou amenn ou ver dezobeisans. E parfwa bann dezobeisans ki pena retour. Nou pe pase, nou trouv enn dimoun dan bis. Enn bis pe monte. Koumadir mo'nn trouv enn lot sofer, mo'nn trouv enn lot dimoun. Enn dimoun ki ti pe gagn par 50 000, 50 000 roupi tou le mwa, pena zanfan, pena responsabilite, so kas pou li, so mama nouri li, e pena pey kouran, pena pey delo, pena pey nanye. Ki'nn arive, koumans fim sigaret, sort sigaret vinn gandia, sort gandia vinn sintetik, sorti kan get li, klosar, pli gentleman ki li. Enn klosar pli gentleman ki li. Sagrin, apart sagrin ki ou kapav fer kan ou trouv sa bann kalite dimoun? Kot zot sorti, zot ti bizin milioner zordi. Me sa kan ou souzestim latak de Shaitan lor ou. Sa dimoun la, petet kan li pran kont, petet kan li pe realiz ki'nn ariv li zordi, pou sort dan sintetik, sa zis Allah kapav fer, kun fayakun. Pena okenn papa dokter ki kapav tir enn dimoun dan sintetik koumsa. Fodre Allah. An premie, fodre Allah. Deziem, fodre li lager, li debat. Pa inposib. Si Allah ede, si li debat gramatin tanto. Me sa, li demann boukou, boukou, boukou zefor. Me avan ou tom ladan, bizin fer boukou atansion. Sirtou zordi, frer an Islam, ladrog inn vinn normal, parski se enn mwayin pou vinn ris. Ou trouv enn dimoun, dan lespas de 2 an, 3 an, li pe pa koz 100 000 roupi, pa koz ki, nepli koz voler, droge, nepli koz 100 000, 1 milion, koz pa apartir 100 milion. Droge, voler, vander ladrog, pa koz enn ti Yamaha SS50. Koumadir dan kwin lari, ou trouv sa bann fimer gandia la, ou trouv SS50. Mo pe koz Plaine Verte la, hein, ou trouv SS50 avek so ti mouswar de, non, nepli SS50, koz McLaren, koz loto 25 milion, koz pier presiez. Alor donk, sa se enn tantasion extraordiner. Enn kout ou fer enn mil, koumadir ou amenn ladrog pou bay intel. Enn sel kout ou gagn peye 100 000 roupi. Me si ou fer enn de kout, enn de kout, trwa kout dan enn an, dan enn mwa, 300 000, e ou miltipliye li par 12, par 36, me ou vinn milioner. Dimoun pe rant dan ladrog. Dimoun pe zistifie ladrog. Enn dimoun pe zistifie gagn kas ladrog pou kapav ed dinn. Ki kalite so lespri ena malpropte? So lespri ena malpropte. Ena enn bay, li dir mwa fer sink fwa salat tahajjud tou. Ti bay ou, ou grate, mo krwar nepli ena sa non, grate, gagn kas, gagn 1 milion. Dir mwa mo grate, mo fer sa, bismillah, si mo gagn milion, mo donn fi sabilillah. Kouma Saitan fer mokri ar dimoun? Li grate, li viv dan haram, li pratik haram pou li donn Allah malpropte. Li krwar Allah pe kontan la. Inna Allaha tayyib, la yaqbalu illa tayyiba. Li pa aksepte, eksepte kiksoz ki prop. Ena lezot ki arive, li pe mars ek droger, soutir droger, protez li pou vann so ladrog. An retour, nou kapav fer jihad. Jihad, jihad dan semin Shaitan, pena dout. Pa dan semin Allah. Allah pa malprop. Allah pa bizin twa. Zame Allah inn bizin twa. Pou ki to vinn avek sa kalite akizasion lor Allah, ki to pe servi sa pou fer Allah plezir. Enn ofans, enn blasfem vizavi Allah, kan to al dir, si to ti res trankil, to labous pa ti pou pouri. Me sa kapav provok pouritir to labous, to al met enn sarz lor Allah, to sem koripsion e to protez bann koripter avek lintansion pou fer plezir Allah. Me nou'nn ariv dan enn lepok parey. Get Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Al-munafiquna wal-munafiqatu ba'duhum awliya'u ba'd." Bann ipokrit parmi zom e bann madam, zot alie, "Ya'muruna bil munkari wa yanhawna 'anil ma'ruf." Zot ordonn lemal, zot anpes lebien. Ki'nn arive? Zot finn deregle. Zot nepli kapav, zot fitrat inn sanze. Olie zot trouv dezobeisans repignan, vedir dezobeisans degoutan, zot trouv dezobeisans dan enn mwayin pou fer Allah plezir. Allah subhanahu wa ta'ala inn met sa kler dan Koran. Nou bizin fer boukou atansion avek ladrog. Sirtou dan moman kot dimoun pe gagn difikilte. Tou kiksoz pe monte. Pri pe monte, lesans pe monte, dizel pe monte. Alor dimoun pou rod bann mwayin fasil pou gagn larzan. Me selman, frer an Islam, si ou ena iman, se pa larzan ki amenn boner. Si ou ena iman dan Allah. Se pa larzan ki plin ou vant. Se pa larzan ki plin ou vant. Ena dimoun miltimilioner, li pa gagn satisfaksion, li anvi manze. Se pa larzan ki plin ou vant. Se pa larzan ki amenn boner. Se pa larzan ki fer ou viv enn bon lavi lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah so barakat. Allah so plezir. Alor, fodre pa ki nou rant dan sa semin, swa ki ena vander ladrog, swa ki li azan ladrog, swa ki li transporter ladrog. Tousala, se bann azan de Shaitan, se pa bann semin ki bann krwayan bizin pran. Nou bizin protez nou bann zenn. Bann paran bizin protez zot bann zanfan. Parski bann zanfan ena boukou demann zordi. Pa kouma zanfan lontan, pa kouma nou lepok. Nou paran pe travay, sipa minisipalite, li'nn gagn enn bout latwal, fer enn linz pou nou. Me nou ti happy, alhamdulillah. Nou met enn linz iniform, zour Eid, inn fer koud kot bazar oubien kot tayer. Pi alhamdulillah, soulie inn kase, lamwatie pe ouver, kouma dir, labous pwason. Nou pe roule, ki fer? Nou ti ena rekonesans, nou ti kone nou papa, nou paran dan difikilte, nou ti konn problem, me zordi, demann bann zanfan depas zot vant, depas zot lizie. Ki fer? So, parey sa maladi, so kamarad inn aste sa, so kamarad ena sa, so kamarad met sa, so kamarad manz sa, li le parey. Lerla mem ki sa bann zanfan la vinn vilnerab. Shaitan invit zot, gout enn gout, apre servi twa kouma enn esklav, pou to vann ladrog, pou to donn to bann lezot frer, pou to anbet to bann tiser, pou to met lamalpropte avek to bann fami. Alor donk, bann zanfan bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou. Allah li pe ankoler kan nou rant dan dezobeisans. Pa rod vinn ris dan enn zour. Pa rod gagn sa ki ou frer Allah finn donn li dan enn zour. Demann Allah, si ena dibien pou ou ladan, Allah pou donn ou. Kiksoz kapav ou pe rode, li pa bon pou ou. Alor bann zenn bizin fer boukou atansion kan zot pe al lekol, kan zot pe al leson, kan zot pe vinn masjid. Sa lepok la, koumsa nou bizin dir nou zanfan, fer atansion kan vinn masjid. Fer atansion kan to al lekol. Fer atansion bann frer ki pe travay. Konbien dimoun dan travay tom dan ladrog, atraver prostitision, atraver move lavi. Alor donk, sa apre Ramadan la, se enn konba ki'nn redemare. Apre Ramadan, se enn konba ki'nn redemare, swa ou, swa li. Swa ou, swa Shaitan. Swa Jannat, swa lanfer. Pena enn trwaziem. Swa ou gagn li, ou fer viktwar, swa ou fer defet. Alor, ou bizin reziste par aplik lantrennman ki ou finn gagne pandan lemwa de Ramadan. Aplik sa lantrennman dan ou 24 er d'tan, inshallah, nou zwenn, si Allah gard nou vivan, dan lemwa de Ramadan prosin, avek enn iman pli solid, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alor, frer an Islam, wi, lalit kontigne, travay bizin kontigne, dawa bizin kontigne fer. E sirtou, sa bann lepok la, boukou dimoun, zot iman finn bouze avek sa bann problem dan Golf. Nou ena de lextrem, ena inn kit din, Ena inn kit zot akida, inn kit tawhid. Ena inn vinn, kouma dir, inn perdi, inn pena konfians dan din, de lextrem. Ena inn sanz akida, ena inn sanz relizion, ena pe al enn lot lextrem, pe fer dimoun vinn, kouma dir, profet. Tou bann lextrem ena. Alor, li inportan, frer an Islam, ki dan sa bann moman la, nou met lanfaz lor ledikasion, aprann ou din. Sa se enn de bann lantrennman ki ou'nn gagne pandan lemwa de Ramadan. Pandan lemwa de Ramadan, dan plizier masjid, inn ansegn din. Malerezman, ena bann kiksoz ki otantik, pa otantik. Sak dimoun inn fer so zefor, me nou pe koze otantik. Alhamdulillah, ena bann masjid ki ou finn gagn konesans otantik. Apre Fajar, apre dan samdi, dan dimans, apre Isha, ena apre Tarawih, zot inn gagn ledikasion, me bizin kontign aprann. Aster, ou bizin fer ou zefor, poz kestion, al aprann, al pran leson din, sirtou an premie, akida, al aprann akida, aprann tawhid Allah, pou ki demin ou pa saye, al aprann halal, haram, al aprann linportans salat e konsekans kan kit salat, al aprann linportans ki ou viv parmi bann dimoun ki dan lobeisans Allah, napa frekant bann azan de shaytan, napa frekant bann ki zot iman feb, tansion ou desann ar zot. Alor, ou bizin aprann din. Alor, alhamdulillah, nou finn met sir pie, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer faver, frer an Islam, nou ti lans dan lepok Covid, Fatwa Series, ki, alhamdulillah, nou fer dwa ki Allah finn fer boukou bann dimoun benefisie avek Fatwa Series, e boukou finn inspire Fatwa Series par isi, Fatwa Series par laba, ena Fatwa Series pe koz zis fo manti, pe invant kiksoz ki pena, pe koz kiksoz ki napa exis, hadis ki pa exis, ayat Koran ki pa exis, lalwa ki pa exis. Ena, alhamdulillah, pe fer mie petet ki Fatwa Series osi, me alhamdulillah, la nou pe propoz enn servis pou bann dimoun exsepsionel, se bann fatwa irzan. Si ariv enn maler lor ou, ninport ki ler, matin e swar, nou pe met a ou dispozision enn servis fatwa personalize. Alor, ou kapav, vedir, inshallah, ou pou gagn detay zordi oubien demin, inshallah. E ariv enn maler dan ou lakaz, enn lamor, oubien ou pe travay, oubien ou'nn vwayaze oumra, oubien ou dan enn business trip andeor, oubien enn problem, enn blesir, ninport ki zafer ki ou gagn irzan, irzan, e ou pa kapav atann demin, inshallah, dan lespas de demi er tan, 1 er tan, inshallah, ou pou gagn ou repons. Sa se enn servis personalize ki, inshallah, nou pe propoz nou bann frer, nou bann ser. Se nou ki trouv li, ki pou trouv li dan sa bann ka la. Biensir, ena tou so kondision ki bizin respekte. E inshallah, ou avoy ou kestion, e apre 30 minit, ou pou gagn ou detay, inshallah. Nou fer dwa ki Allah fer fasil pou nou tou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou pou sa apre Ramadan ki nou viv dan so lobeisans. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.